Igitangura ni programme, hama le budget. Mugabo abashinga amateka bo batangura gutora le budget, bakaza guhiga donc leta ikaza guhiga imigambi. Urumva si rero ibyo byose murumva yuko ni ibintu bitegerezwa kuzokorwa kugira ngo abanyagihugu baze baramenya ubuzima babayemo ingene bumeze. Uravye urugezo rw'abakenyezi baza kwivuza baza kwivuza kubera hariho ibi vya gratuité des soins, bibaruka ku buntu, bakavuza abana batoyi ku buntu, usanga urugero mwariko muravuga ati ibiharuro vyerekana ingene urugero rwagiye rurongerekana, usanga abakenyezi bagiye baraba benshi cane, mugabo uburyo busanga bugenewe ico gikorwa ugasanga ntibukurikira. Mwebwe n'ingingo izahe, ufate nka zitanu, mwofata kugira ngo ico kibazo gitorerwe inyishu? Ico kibazo kugira ngo gitorerwe inyishu, ni ikibazo gitoroshe, kuko uravye biba wavuga uti twowufuta, ariko uvuze uti twowufuta hari abatabitegera neza. Ni ugufufahaza kugenda buhoro buhoro. Jewe sinemera ko ari kuvugwa kuri gusa canke bijya bavuga ngo ni ukwiga kuri gusa. Jewe ntavyo nemera. Igituma ntavyemera nuko ndazi amahera akoreshwa muri byo. Kuri gusa nuko wogenda ukavuga ugaca utaha, kuri gusa wogenda ukiga ugaca utaha icyo nyene. Ariko uravye iyo leta iriko irategura amafaranga izokoresha ku mwaka, ico gisata c'amagara y'abantu hari amahera bashirako, mu badufasha hari amahera bashirako. Abantu kuza kwivuza nuko nyene burya batanga amafaranga. Ubwo bwa excellence abantu ntibaba, dufate nk'abakenyezi, ntibava bavuga bati mwebwe muvuga ko atari ukwibaruka ku buntu kuko mutari umukenyezi n'umugabo? Oya, mfatira kubiba. None n'amahera none ntatogwa, amahera atorwa none acajahe? Ayo mahera ava mu makori y'abanyagihugu burya, n'amakori n'amatagisi niyo atunze ivyo, niyo akora ivyo bikorwa. None we watanze ko agatanga na tagisi, ntiwaba wivugiye? None uca uvuga ngo ni leta yambujije, byashoboka gute? Oya, sivyo. Tuzobasigurira bavyumve, ku buryo mbere ingingo ya mbere kuzoba ugusubiramwo ugusubiramwo uko bitunganijwe, abantu bamenye ukuri kuri byo. Ingingo ya kabiri ingingo ya kabiri kugira bishoboke ni kuzogwiza abaganga, kuko abaganga benshi basanga mu bisagara. Bon, abaganga mvuga nk'ababahinga, ugasanga umuntu ava nko mu Cankuzo aza kwivuza i Bujumbura, ashikaho yapfuye. Amavuriro ari hariya akomezwe, aronka ibikoresho. Henshi n'umuganga arashobora kuja akabura igikoresho cyo gupima cyangwa cyo gukora iki, akabura. Kuvuga niyo guha ibitaro uburyo bukwiye, tukabaha uburyo bukwiye. Iyindi ngingo ni uburyo bw'amafaranga cyangwa uburyo bw'abaganga cyangwa uburyo bw'ibikoresho. Iyindi ngingo kugira ngo uwo mugambi ushoboke ni uko abakenyezi ubwabo, nagomvye kuvuga dayeri ngitangura yuko ubwa mbere ko yoba gukomeza uwo mugambi, gukomeza. Abakenyezi ubwabo nabo nyene bagahaguruka, bagafasha, kuko abakenyezi nabo kenshi usanga bariko baridoga gusa, bakidoga gusa, bagafasha nk'abandi bakenyezi. Burya erega hari abakenyezi usanga abakenyezi bavuze, abakenyezi baba bavuga abakenyezi mu bisaga bize, bagafasha kwigisha n'abariya abandi bakenyezi ingene boza barabyifatamwo. Ivyo bintu byo bita ngo ni ibyo kuvugwa kuri gusa, nabo bakagira ico baterereye, bagira ico baterereye mu migambi itegurwa y'icyo yo muri ico gisata c'ingene abantu bavugwa, kuko ni benshi abakenyezi babigiyemwo birashobora gufasha. Hama rero Botanga nk'intererano yahe abakenyezi? Abakenyezi nta ntero bose mwotanga. Botanga nk'iyawe. Ni ukuvuga abakenyezi nko muri ico gisata. Barashobora gufasha mu kwerekana yuko mu kwereka abandi bakenyezi yuko ibyo bintu bavuga byo kuvugwa kuri gusa, umuntu agaca umunebwe, agaca agomba no kuzarabyara abana benshi, ngo nuko ngo kubyara kuri gusa, kuvugwa kuri gusa. Bagasigurira abandi, niyo bazavyumva kimwe wari wambajije ubwa mbere, nico bofasha abandi bakenyezi, bakagisigura abandi bakenyezi ati: "Burya ibintu vyifashe uku n'uku n'uku." Yego, bo nkuko nabivuze byose, urumva twebwe tugira iciyumviro, ariko mu gushirwa mu ngiro kw'ico ciyumviro nigizosubira gushirwa mu ngiro n'abanyapolitike. Dushinze leta, tuzoshinga leta y'abantu bazi ubuhinga. Ni ukuvuga imigambi tuvuga tuti imeze uku n'uku, bazoshaka ati uyu kugira ushoboke, kuko burya hari icyo bita iyo watsinze haca aba politique générale du gouvernement. Iyo rero hari mu bisanzwe yahora iharigwa mu n'amashinga amateka, ubu ntitigera ijayo kuri intwaro. Nuko iyo ntayo kizana icyo bita imigambi izorangurwa mu bushikiranganje, eh? Ya ma politique sectorielle iyo izorangurwa mu bushikiranganje, iyo nayo kirondera umugambi w'umwaka leta izorangura, kijya bita mu kifaransa bayita ngo programme du gouvernement. Ajya amahera batora burya mu kigobe, kurya bayatora sivyo, burya iba ari imigambi. Ni ukuvuga le budget, mu gifaransa le budget, ce sont des programmes chiffrés. Igitangura ni programme, hama le budget. Mugabo abashinga amateka bo batangura gutora le budget, bakaza guhiga donc leta ikaza guhiga imigambi. Urumva sivyo? Rero ivyo byose murumva yuko ni ibintu bitegerezwa kuzokorwa kugira ngo abanyagihugu baze baramenya ubuzima babayemo ingene bumeze.